Thailandor mazé 1,80,000 Rohingyare añctho bosór foijjonto verify goríyaré faiyé buli en diba hoiyé Min Aung Hlaing e. Tóile hás goríyaré añára óilam de Bormar asóli hodún Rohingya asóli bacinda eriya. Toi añáráre mone hoódde endilla zulúm gorí Bormar eddíkka fosón ókkole Bangladecór mazé 2017 mazé théli diyé. Théli donor fore añára añctho bosór foijjonto iyó ói zargói de ére, kessú añctho bosóroré tin bák goríyaré dui bák bosór foijjonto Bormar ki añára engorí sai tákkilam de acá gorí, hondilla gorí acá gorí tákkilam, hoitó táile añárar mailleyó, hailleyó, hámaka añáráre bukot bazai loibo fálla na, en hoiyaré acá gorí tákkilam. Bolke honó ekkánottu dó añárar acá tará furon nógoré. Nogorí baade asfasor uzu becá beci añára saiyaré tákkilam. Asfase bolke tóile honó dháhottu Rohingyar ikká notiyai baade yó border kúli diyaré military zendilla zulúm goijjé, endilla yáttu aró bec goríyaré Mog bagi zetará cóntaras asé, ítara yáttu aró bec gorí zulúm gorí baade Bangladecór mazé abar 1,13,000ottu aró bec bec manúic tóile ki gorí diyé? Fargara diyé. Toi yíanottu añára buzíte saidde icibta, Bormar ikká saiyaré accílam de icibta, zibá repatriationor tóile hotá hoór ibá añárar loiyaré becá beci dur ói giyói. Tóile repatriation diyan asé yían, ói faribó de yían añáráttu dilot nái, yían tóile dase añára biccác nogorí. Dase añára ekkán hotá hoitó saidde, ki yían hoitó saile, duniyai loi miliyaré añára ekkán ére ki goittó hoidde, te zun dibolla buli Rohingyalla yían goittó hoidde. Zibá corridor loiyaré zibá duniyaiye tóile dase Bangladecóre modot dibolla buliyaré zibá hoiyé, íba more mui buzó modde zulúm fur ókkolore, genocider ókkolore racon gosái diye fán óibo, Rohingya koumore, zatire aró bec gorí zulúm gorí faribó de, bec gorí maribólla buli torika banai diye fán óibo, en de añí buzí. Yíanor agottú añí ki hoitó saidde hoilé, te zun R2P dibolla buli ar request gorí, ar Rohingyattu uggúa milai zulaiyaré uggúa self defense loibolla buli ar yíano añí onurod gorí duniyaire.